sea, ¿cómo lo tiene el chavo? Ese en la puse de Rick. ¿1000? Sí, espérame. ¿Y eso para qué es, güey? Ah, no, es un pequeño método que uso. Sí, 1000. ¿1000? Sí. Ah, bueno. Ese me lo das. ¿Ese en cuánto me lo das? Ese, a ver, espérame. Ándale. Ese en a ver, volteame a ver. ¿Qué precio tiene el halcón, joven? Ese ya, amigo. Ese dame 700. ¿Tú ya es 86, amigo? A ver, no, mantén estirado el brazo. Pero no me toques. No, ya está vendido. Ah, va. Gracias, carnal. Por culero.